بسم الله الرحمن الرحيم. Биз сирадан узатабыз. Гетген мажлислерибизде биз хабарладыкъ, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам етти де кёкге чыкъмакъны. Бу мажлисибизде, иншааллагь, хабарлайбыз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам етти де кёкден оьрге чыкъгъан заманда болгъан ишлени. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёклеге айлангъан адам. Гьали биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сирасын охуйгъан заманда биз нечик болмагъа тарыкъбыз? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче айланагъан кюйде шолай болмагъа тарыкъбыз. Мен мунда эсгерген кюйде, бу дарсда да эсгерейим. Мунда мен хабарлайгъаным кёкге чыкъгъаныны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны токъташгъан гьадислери булан хабарлайман. Ай, булай токъташмагъан гьадислер, олай болупму, болмапмы деген гьадислер булан тюгюл. Бухариде бар, Муслимде бар. Гьали Бухари, Муслим гьадислерден Къурандан сонг лап да токъташгъан китаплар Бухари ва Муслим. Шондан алып хабарлайбыз. Гетген дарсда биз хабарладыкъ Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам етти де кёкге чыкъгъаныны. Къысгъача эсгерип къояйыкъ. Биринчи кёкде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлукъду ким булан? Адам пайхаммар. Экинчи кёкде Ягья ва Иса. Уьчюнчю кёкде Юсуф пайхаммар. Дёртюнчю кёкде Идрис пайхаммар. Бешинчи кёкде Гьарун. Алтынчы кёкде Муса. Еттинчи кёкде Ибрагьим, алайгьимуссалату вассалам. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен гийдирилдим, – дей, – Ибрагьим пайхаммар булан ёлугъуп еттинчи кёкде. Шондан сонг мен гийдирилдим, – дей, – женнетге». Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыфатлай женнетни. Бухариде бар гьадис. Пайхаммарыбыз айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: «О женнетде булай куполлар бар эди, – дей. – Оьзю жемчугдан куполлар бар эди женнетде», – дей. О женнетни топурагъы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, миск, дей. Нечик миск арив зат дей. Она шо женнетни топурагъы шолай эди, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Къуранда Аллагьу Таала о женнетни сыфатлай. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси де бар, буну Байгьакъи риваят этип. Тек бу Къуран аят булан къыйышып геле. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «О женнетде оьзенлер бар эди, – дей, – таза дуру сувдан». Ай, дуру сув, оьзю худур тюгюл, дуру сувдан оьзенлер бар эди, дей. Ва оьзенлер бар эди затдан, сютден. Оьзю олай сют, оьзюню татыву алышынмагъан. Ва оьзенлер бар эди чагъырдан, оьзюню ичгенлер леззет алагъан. Гьали женнетде чагъырдан оьзенлер болажакъ, оьзюню ичген адам леззет алагъан. Тек гьалиги бизин дюньядагъы йимик чагъыр тюгюл о. Гьали бизин дюньядагъы чагъыр адамны башына болсун, къаркъарасына болсун заралы тие. Амма женнетдеги чагъыр, Къуранда Аллагьу Таала айта: «Ла гъавлун фигьа». Онда о адамны къагъландырмакъ, о дюньядагъы йимик о затлары чагъырны ёкъ. Ва женнетде бар эди оьзенлер таза балдан. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да айта: «О женнетде нарлар бар эди, – дей. – Оьзю нарлар уллуйду, бир педрелер йимик», – деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, «каддилаи», – дей. Шо педрелер йимик, шолай бир топ йимик уллу нарлар бар эди, дей. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Онда учагъан чымчыкълар бар эди, тюе, оьзюню бойну узун тюе, шолай чымчыкълар бар эди женнетде учагъан», – дей. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Аллагьу Таала гьазирлеген яхшы къулларына адамны гёзю гёрмеген затны, адамны къулагъы эшитмеген затны ва адамны оюна да гелмейген затны Аллагьу Таала женнетлерде оьзюню яхшы къулларына гьазирлеген», – дей. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам онда, о женнетде, Кавсар деген оьзенни гёрген. Бухари риваят эте, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен юрюп барагъан заманда женнетде, онда оьзен бар эди, оьзюню бойлары шо оьзенни алтындан эди. Оьзю оьзендеги, оьзен агъызагъан ташлар, шолар жемчугдан багьалы ташлар эди. Оьзюню топурагъы мискден де арив эди, суву балдан да татли эди, суву къардан да акъ эди», — деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Онда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да гёрген къараваш. Къараваш деген къул къатынгиши. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Бир жагьил къараваш, шо къул къатынгиши гёрдюм», — дей. Огъар сорадым, дей: «Сен кимникисен?» — деп. О айтды, дей: «Мен Зайд ибну Гьариса деген асгьабаникиман», — деп айтды, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Зайдгъа шолай сююнч де берген. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу да Бухариде, Муслимде бар токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам о женнетде Билалны юрюйген аякъларыны тавушун да эшитген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан: «Эй Билал, сен не иш этесен ислам динде, сагъа онча пайда гелтиреген? Мен женнетде юрюп барагъан заманда мени алдым булан сени юрюйген аякъларынгны тавушларын эшитемен», — деген. Билал асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Мени онча этеген ишим ёкъ, гече болсун, гюндюз болсун, намаз жувунагъан заманда, шо намаз жувунуп битген сонг, шондан сонг эки ракаат намаз къылмайлы къоймайман», — деген, радияллагьу ангьу. Муна шулай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам женнетде гирип, женнетде гёрген затларын да хабарлагъан. Муна биз гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче женнетни айланып чыкъгъан йимик болдукъ. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Сидратул Мунтагьа деген ерге баргъан. Гьали Къуранда Аллагьу Таала Исраны гьакъындан эсгере: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى», — деп. Ай, Исраны Масжидул Гьарамдан Масжидул Акъсагъа баргъанын эсгере. Шо кюйде Аллагьу Таала Къуранда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкге чыкъгъанын эсгере. «ولقد رآه نزلة أخرى». О Пайхаммар бир дагъы керен гёрдю ону. «عند سدرة المنتهى», Сидратул Мунтагьаны къырыйында, «عندها جنة المأوى», о Сидратул Мунтагьаны къырыйында да женнет барды деп Къуранда Аллагьу Таала эсгере. Яхшы, Сидратул Мунтагьа деген не дегенни? Биринчилей, Сидратул Мунтагьа биз билме тарыкъбыз нердеди. Шону айтайыкъ. Сидратул Мунтагьа еттинчи кёкден оьрде. Еттинчи кёкден оьрде. Ибну Масъуд айта, радияллагьу ангьу, Сидратул Мунтагьа алтынчы кёкде дей. Гьали Сидратул Мунтагьа деген зат, биз билмеге тарыкъбыз, терек, оьзю уллу терек. Аллагьу Таала яратгъан уллу терек. Алимлер айта, гьали кёбюсю алимлер айта, еттинчи кёкден оьрде дей шо Сидратул Мунтагьа. Ибну Масъуд айта, алтынчы кёкде дей. Алимлер шону къыйышдырмакъ саялы, бир-бир алимлер айтгъан, шо бутакълары алтынчы кёкде болуп, оьзюню оьр яны буса, къалилери еттинчи кёкде, шолай болмагъа бола, шо маъна булан айтгъандыр Ибну Масъуд дей. Гьали сидратун деген затны маънасын англайыкъ. Гьали мунтагьа деген, гьали сидратун деген зат лотос деген терек. Мунтагьа деген лап ахырынчы деген. Гьали алимлер не саялы огъар лотос ахырынчы, ахырынчы шо лотос деген терек деп не саялы къойгъан не? Ону бир кёп тюрлю затлар айта алимлер, тогъуз тюрлю бар. Имам ан-Навави айта, рагьимагьуллагь, Сидратул Мунтагьа ахырынчы деп къойгъаны шону, шогъар ахырынчы лотос терек деп, неге тюгюл эсе, шондан о янгъа дагъы малайиклер бармай, шондан о янгъа бир де яратылгъан зат дагъы бармагъан, шо саялы ахырынчы деп, шолай Сидратул Мунтагьа деп, ахырынчы сидра деп къалгъан дей. Сидратун деген терек, лотос деген терек, биз эсгерген кюйде. Гьали о лотос деген терек, ону емишлери де бола. Ююба деп, унаби деп, бизде де бар о терек. Гьали о емишлерин де мунда алып гелме сюе эдим, тек емишлери битип, о бизин атабызны баву бар. Онда да бар. Гьали бизде, оьзю Къаягентде, шо лотос деген терек оьсе. Бир ол шулай дагъы емишлери бар шо терекни. Иншаллагь, бир бишген заманда эсиме тюшсе, иншаллагь, бир бавубузгъа алып барып зат этербиз. Атабызны баву бар, аты Женнет бав де. Оьзюнде сидра да бар. Тек Сидратул Мунтагьа тюгюл. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, Бухариде бар токъташгъан гьадис, шо Сидратул Мунтагьаны сыфатлагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Шо Сидратул Мунтагьагъа мен гётерилдим», – дей. О Сидратул Мунтагьаны емишлери бир горшочеклер, о Гьажар деген ердеги оланы бир посудалары болгъан. Шоланы посудалары йимик деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере. Баягъы асгьабалар о Гьажар деп, о Мадинаны къырыйында бир гент йимик ер бар. Шоланы посудалары йимик деп эсгерген, баягъы асгьабалар ону англагъан да нечик де, о саялы сорамай къойгъан. Алимлер айта, бир шулай, бир педире чакъы шолай емишлери бар деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Сидратул Мунтагьаны. Ону япыракълары, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, пилни къулакълары йимик дей. Ва ондагъы тюслер, о терекдеги тюслер, мен оланы сыфатлап айтып болмайман, ва бирев де ондагъы тюслени сыфатлап, муна шулай-шулай деп айтмагъа болмай, шолай тюслери бар дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бу да Бухариде бар. Сонг онда бар дей дёрт оьзен. Эки оьзен тюпден барагъан ва эки оьзен уьстюнден барагъан. Шо эки де тюпден барагъан оьзенни Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сыфатламагъан, тек эки де уьстюнден барагъан оьзен, бириси Евфрат оьзен, бириси буса Нил оьзен дей. Алимлер айта, болма бола дей, шо Сидратул Мунтагьа, шо терекни тюбюнден шо оьзенлер акъмагъа. Муна шулай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Сидратул Мунтагьаны гёрген. Биз де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам хабарлап, гьали билдик Сидратул Мунтагьаны гьакъындан. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда Жабраил малайикни Аллагьу Таала малайик кюйде яратгъан кююнде гёрген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабраил малайикни Аллагьу Таала малайик кюйде яратгъан кююнде эки керен гёрген. Бириси Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа биринчи вагью тюшген заманда, шондан сонг бир хыйлы заман вагью тюшмей токътагъан, бир нече гюнлер. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, юрюп гелеген заманда бир тавуш эшитдим дей кёкде, бир заман кёкге къарадым дей, шонда кёкню де, ерни де ортасында малайик бар эди дей, Жабраил малайик олтуруп тура, шону гёрюп, къачып уьйге бардым дей. Шонда биринчи гезик гёрген, экинчи гезик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабраил малайикни оьзюню малайик бар кююнде гёрген, шо Сидратул Мунтагьаны къырыйында. Аллагьу Таала ону гьакъындан Къуранда да айтгъан: «Ва лакъад раагьу назлатан ухра». Ол Мугьаммад ону гёрдю, ай, Жабраил малайикни гёрдю, назлатан ухра, бир дагъы керен дей. А бир керен баягъы гёрюп эди, бир дагъы гёрюп дей Аллагьу Таала Къуранда. «Инда сидратил мунтагьа», шо Сидратул Мунтагьаны къырыйында. Шолай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабраил малайикни оьзюню малайик кююнде эки керен гёрген. Жабраил малайик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кёп геле болгъан. О Жабраил малайик Пайхаммарыбызгъа асгьабаны суратында, асгьабаны формасында геле болгъан. О да ким асгьаба? Дихьятул Калби. Дихьятул Калби асгьаба, алимлер эсгере, лап да арив асгьабалардан болгъан. Шо саялы Жабраил малайик шо асгьабаны суратында геле болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам онда Жабрайыл малайикни оьзюню малайик кюйюнде гёргенини де сыфатлай, бу да Бухариде бар. Ону 600 къанаты бар эди дей. Гьар къанаты машрикъ, магърибни ябып къоя эди дей. Ай, Жабрайыл малайикни къанатларын ачса, биз кёкню гёрмейбиз. Шолай Жабрайыл малайикни уллу къанатлары бар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, шону ачса, шо машрикъ, магърибни шону яба эди дей, шолай 600 къанаты бар эди дей. Ва ону къанатларыны тербетген заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, жемчуглар, багьалы ташлар ондан тёгюле эди дей. Шолай Жабрайыл малайикни Аллагьу Таала сыйлап, уллу шолай яратгъан малайикдир. О Жабрайыл малайик Лут пайхаммарны къавму, Лут пайхаммарны бек асси этип, айтгъанын этмейли, уллу гюнагь эте болуплар. Эргиши эргиши булан ята болуп. Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип, беш гент, беш юрт болуп. Шонда Жабрайыл малайик оьзюню къанатыны беш юртну тюбюне салып, гётерип, чюйре айландырып, шулай гётерип, шо алимлер, тафсир алимлер эсгере, тафсир береген. Шону Жабрайыл малайик гётерген заманда шондагъы хоразлар, лакъайланы тавушларын кёкдеги малайиклер эшитип, шону чюйре айландырып, ерге салып къоюп. Шо Бухайра деген озераны къырыйында, Иорданияда шо ер, Лут пайхаммарны къавмуна шолай азап берилип, оьзлер гётерилип, чюйре айланылып салынып. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкде Жабрайыл малайикни де оьзюню бар кюйюнде гёрюп, Пайхаммарыбыз айта, бу да Бухариде бар, сонг Пайхаммарыбыз гётерилип, олай ерге оьзюнде шо къадарыны, гьар затны къадарын, Аллагьу Таала буюруп турагъан затны язагъан малайиклени язагъаныны тавушу эшитилер чагъы, шонда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гётерилип. Ай, кагъазгъа язагъан заманда шонда бир аваз бола. Шолай аваз эшитилеген ерге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гётерилип, шонда Пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала сёйлеп, вагью этип, беш де намаз борч болуп. Башлап 50 намаз борч болуп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къайтагъан заманда, алтынчы кёкге етишген заманда, Муса пайхаммаргъа къаршы болуп, Муса пайхаммар айтып: «Сени умметинг ону юрютмеге болмажакъ, олар заиф, бу чакъы 50 намазны гюнде юрютме болмай», — деп, шолай Пайхаммарыбыз къайтарып Аллагьу Таалагъа енгилликни тилей туруп, шо ахырда беш намазгъа ерли тюшюп, беш намаз оьзюгер 50 намазны савабы болагъан. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам о кёкде де Муса пайхаммар булан кёп ёлугъуп, гьали Муса пайхаммаргъа къаршы болуп, ону булан сёйлеп, къайтара барып, Къуранда лап да кёп хабары эсгерилеген пайхаммар Муса пайхаммар. Къуранда лап да кёп хабары эсгерилеген халкъ Бану Исраиллер, Муса пайхаммарны халкъы. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, мунда алимлени арасында гьали бир хилаф бар, масъала бар. Аллагьу Тааланы шо кёкге етишген заманда, шо кёклени уьстюнде Аллагьу Тааланы гёрюпмю яда гёрмепми? Гьали биз, бусурманлар, Аллагьгъа инанагъанлар, токъташабыз, къыямат гюн, ахыратда Аллагьгъа инанагъан муъминлер Аллагьу Тааланы гёре. Ай, ахыратда муъминлер, Аллагьгъа инанагъанлар Аллагьу Тааланы гёре. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وجوه يومئذ ناضرة». Бетлер ол гюн Аллагьу Таалагъа багъажакъ, «إلى ربها ناظرة», оьзлени Есисине багъажакъ дей. Ай, ахыратда биз токъташабыз, Аллагьу Тааланы гёребиз деп. Тек Аллагьу Таала оьзю биле биз ону нечик гёребиз дей. Гьали Къуран аятгъа, Аллагьу Таала айтгъангъа тергев берсек, Аллагьу Таала айтмады, гёзлер Аллагьу Таалагъа багъажакъ деп. «وجوه», бетлер Аллагьу Таалагъа багъажакъ дей. Ай, адамны бети болма бола Аллагьу Таала онда, адамны бетине Аллагьу Тааланы гёрсетмеге. О саялы ахыратда биз Аллагьу Тааланы гёрегенибиз, Аллагьу Таала оьзю биле бизге нечик гёрсетиледи. Амма дюньяда башгъа адамлар Аллагьу Тааланы гёрмеге болмай. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لن تروا ربكم حتى تموتوا». Бу Ибну Мажагь риваят эте: «Сиз сизин Есигизни гёрмессиз, حتى تموتوا, сиз оьлмей туралы», — дей. Амма алимлер эсгере, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны хас затларындандыр, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Тааланы шо оьзюню гёзлери булан гёрюп деген алимлер бар. Гьали мунда билмеге тарыкъ биз, эки хилаф бар, эки яны бар. Аишат радияллагьу ангьа бек къатты кюйде токъташдыра, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Тааланы гёрмеп дей. Амма Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Тааланы гёрюп дей. Гьали бу Бухариде, Муслимде бар гьадис. Масрукъ деген асгьаба айта: «Мен Аишатгъа, анабызгъа сорадым», — дей. «Я уммата, эй анабыз, Пайхаммарыбыз Аллагьу Тааланы гёрюпмю?» — деп сорадым, дей. Аишат радияллагьу ангьа айтды дей: «Сен айтгъан затдан, эй Масрукъ, мени кожам тюклерим эре турду», — деп айтды дей. Ким айта буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню Есини Аллагьу Тааланы гёрюп деп, сен бил, шо адам ялгъан айта дей. Къуранда Аллагьу Таала айта: «لا تدركه الأبصار». Ону, Аллагьу Тааланы, адамны гёрмеге алмай. «وهو يدرك الأبصار», ол Аллагьу Таала адамны гёрмегини ала. Ай, адам гёрмеге болмай. Къуранда дагъы да Аллагьу Таала айта: «وما كان لبشر», болмайдыр адам, «أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب». Аллагьу Таалагъа шулай ачыгъындан сёйлеме, пердевсюз сёйлемеге болмайдыр деп Аллагьу Таала Къуранда айта деп, муна шу далиллени айтып, Аишат радияллагьу ангьа шолай бек къатты затда болгъан Пайхаммарыбыз Аллагьу Тааланы гёрюп дегенге. Ибну Аббас айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Тааланы гёрюп дей. Ону далили: «ما كذب الفؤاد ما رأى». Ялгъан айтмайдыр юрек оьзю гёрген затны дей. Ай, бунда юрек эсгериле. Гьали алимлер айта, шу Ибну Аббас айтгъан затны, Пайхаммарыбыз Аллагьу Таала гёрюп деген затны булай чечмеге бола дей. Пайхаммарыбыз оьзюню юреги булан Аллагьу Тааланы гёрюп деген затны, буну сёзюнде, Аишатны, о Пайхаммарыбыз гёрмеп деген сёзню, гёзлери булан гёрмеп деген сёзню шулай къыйышдырмагъа бола дей алимлер. Сонг да ахырынчысы, не саялы, алимлер айта, не саялы Муса пайхаммаргъа Калимуллагь деп къалыпты, Аллагьу Таала булан сёйлеген деп. Гьали Муса пайхаммар, билебиз, Аллагьу Таала булан сёйлеген. О кюйде бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, о да о кёклерде сёйлеген. Не саялы бизин Пайхаммарыбызгъа Калимуллагь, Аллагьу Таала булан сёйлеген деп къалмапты дей. Неге тюгюл эсе де, алимлер айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзден де оьр затгъа етишип, о да Аллагьу Тааланы гёрмек дей. Муна шулай Аллагьу Тааланы гёрмекге алимлени арасында, асгьабаланы арасында хилаф бар. Гёрюп дегенлер де бар, гёрмеп дегенлер де бар шо кёклени уьстюнде. Бу гече четверг гече де дюр, тангала жума гюн де дюр, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмагъа яхшы замандыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «إن الله», гертиден де Аллагь, «وملائكته», ва Аллагьу Тааланы малайиклери де, «يصلون على النبي», Пайхаммаргъа салават саладыр. «يا أيها الذين آمنوا», эй инангъанлар, «صلوا عليه», сиз де салават салыгъыз огъар, «وسلموا تسليما», ва огъар салам да беригиз дей. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Шунда токътайыкъ. Иншаллагь, гелеген дарсда узатажакъбыз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёклерден къайтмагъыны.